Rajkumari Tribini Roy Krisha Troya dire hujuli gorongor hissu hobatte. Siyot dibe nahi? Na, iyot obode. Dor ekka iyen catch gor. Poile mui Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Se porendi sroddheyo Bhante, Panthok Bhantere, se porendi Gyano Jyoti Bhantere, ene Siloban Bhantere, ar se porendi Gyano Jyoti Bhantere mui bondona janangor. Roton Jyoti Bhantere bondona janangor. Aro bagi bekkun bhikkhunore, sroddheyo bhikkhunore mui bondona janangor. Ar je durottun amar attiyo sojon bekkun ecchon, bari hosto guri ei gang par sat par loi, bohut jonor hangel pire, theng pire bujong mui. Tobu je tara ba matte ecche dhormo guribatte idu elak, tarareyo mui bohut dhonnobad janangor. Iyen hodo sange Bhante je ma bap, baba mama amare sigunottun dhuri sige jeyonde dhormo goranan. Haje poribarottun poilettun dhuri ami iyen sore sore sanye sige jeye. Senotte ami dhormo guribatte se dhormo guribar ekkan icche jage. Karon sigunottun dhuri jodi ami no dekkong ini, ami hoito eddur dhormo guribar icche no thedo. Jen baba dagi poile Burmattun Rajguru Bhantere anilak. Karon sekke amolot ama Buddho dhormoan hub thik moto sikka no didak Bhante. Haje Rajguru Bhantere baba dagi Burmattun iya phang gurinei idu anyon. Te sekke bole sunyonge baba dagittun hi bole gang pujo gottak, hi sira gottak, sini bole bekkani thik guribatte Buddho dhormoan thik moto sole para ei ama Rajguru Bhantere aninei aste aste Buddho dhormoan ami sikki. Se porendi mama dagi sroddheyo Bono Bhantere, Bono iye Tintilattun, Lunguduttun aninei aro Buddho dhormoanore ujjol guribatte gurilak. Haje babayo ek dage guri jiye sigunottun dhuri, mama dagiyo ek dage guri jiyon. Haje tara diyo jonore ami ma babore sigunottun dhuri dekki dhormor proti, dhormo sikke bekkani gurinei ama poribar boi ami sedi Buddho dhormoan ujjol ok, ami dhormor tole thenei bekkani siginei Buddho dhormo dole achoron gurinei bekkani pale parinei ama jibonan jen dole dale dhormo pottan doi sole pari para. Ei siyan. Ei siya Bhante tomattun bekkunottun jodi bhul truti oi amare homa goccho ar tomare ekkana bohut dhonnobad janangor Bhante, kritoggo je tumi eccho. Iyan honei mui mo bondona Bhante sej gorongor. Bekkunore sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Ikkine mui poribarottun Rajkumari Chandra Kalindi Roy dire onurod gurim hissu hobatte. Bego age Bhante, tomare ekka ju ju janangor bekkunore, ar amar jiun eccho bekkunore tomare dhonnobad ar ju ju. Ecche olode ekkan din ami jekke bekkune mili, ami do hobor po Bhante ami paj bebo. Te ekkan nangani hoi dong, bego poile olode idu. Bego sigun olode amar bonno Rajkumari Troy Tribeni, te Kumar Indrasis Roy, te Kumar Sibasis Roy, te ei no pare, te tar pore Debasis Roy, Raja Debasis Roy, te bego jerendi mui. Hobor ponagani. Mor ekka haju oyede, sitte ekka homa hocche. Te ami olonge paj bebon, hintu amar bap ma amare en babe tullon de, ami jidu thedong sat. Ami sigonottun dhuri mo bonno sekke 4 bojor, jekke ba jiyegoi 71 December-ot ba ramitte sarinei jiyegoi dejor baire, tar pore ar ei no pare. Ei no parileo ta poranan sob somoi ramitte loi, ta manuchun loi. Nang gurinei guri thai ba, idot gurinei guri poranot puri. Se sigonottun dhuri amare sigeye de ba, jidu jada sat, amanor jat, amanor manuj, honodin tumi puri no peleba. Poranot borei nejeba, jidu theda sat. Ei se ami jeddur pari pajbe bone, je jindi pare siyen ami ekka puron guri de ai. Arekkan hoda olode ami jekke puron lamette sarinei idu ecchi. Amar to hoyekjon amar pije mamu agon, jiun sunno dage mui ekka sigon elung, Raja Babu do sekke gai leda elo. Sitte tar naman, dak naman oyede Godu, Goda Ramottun, sekke godan banyon de. Ami sekke idu poile ecchi, jagan bole tara seyon, hone hudu ghor tulibek. Te bap hoyede ei murobo sei sui, ei murobot goran tullegi, raj goran, jekke je goran ikke puri jeyegoi. Siyen abar jekke ba tulle, siyen asole rajghor ijebe no tule. Siyen tullede office ijebe. Siyen mo pijeunor monot thebo ho. Se office-ottun te aste aste guri ba raja elode ekkan rajghor tulibe, ikke jiyot Bithu dai than, se murobot. Siyen do puron no olo, se gorano ami arelong. Teng do hor hor poile Raja Nogorot arelong, panit arelong, agunot arelong, tekke lare guri arekkan ekkan nuo guri tulitte ai. Siyeno tumi ekka ashirbad guri diyo bhante, siyen ami dole tuli pari para. Ami no parileo ama puun, ama nadinun, pudinun dole dalai guri paron para. Ar bego age idu agede ama Buddho mondir, Buddho mondiran ama Buddho, ei mo bonno jibe hoda nangi nilo. Age sidu. Ei siyen ami sob somoi sroddha gurinei guri jidu thedong sat, se sroddhan puri no pele. Ami serbe bone ikke idu milli ukko majjengo ei no pare, ei sei sujokkan luinei loi sobhaggo amar serbe bone milli. Ama majjeng beboi amare sittun bol der. Bekkune milinei babilonge ba loi mare ekkan ekka monot tulinei tuli bekkunottun ekka hoi pari para. Tumi do hobor po, 71-ot jekke bajiyegoi. Tar pore ami egottor oi no pari. Paj bebon ar ba ma ami egottor oide parapang 76 ne 77-ot bilatot ekbar. Tar porendi ami hono bar paj bebon ba ma loi egottor noi. 1980, hure langoi. 1980 milli de. Tar pore ami bekkune ite ekkan dejot serbe bone milileo ba loi ma loi ekkanot Pakistanot, Argentinat, Biletot, Bangkokot, jidu mildong sat, ukko hali thai. Ei sitte ebar boi bekkun mone sitte puron gurinei guri ek somare egottor oinei oi bare mare soron gurinei guri bekkune je icchon siyen monot tulinei tuli ekka hui jebatte. Ar tumi do hobor po ba ma no ole ami iddur no olun. Ba jekke jiyegoi 71-ot, mo sigon bonno 4 bojor. Amare ma tulli. Doro guri ma tulli, ar tumi do hobor po ma idu elo, siyen honodin ami puri perebar noi. Mo jameibo hoide ta sorbo smart, hintu aro besi smart oyede bole ta soribo, karon te rajyoano dori toye, ta ama bebununore doro guri dori toye, ar bekkunore mongol ekkan guri jeye. Ei sindi mui ju ju ama bap ma sittoan monot guri bekkuno ittore tomar bhantegunore ju ju. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Ebarot ikke poribaror pokkottun mui Srimoti Joyshree Roy re onurot gurim hissu hobatte. Pijere. Ekkan chair ani dido. Accha, ekkan chair. Poilai Triratno bondona gorongor. Salang hini ekka ligi anno. Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Ar somare pujjo Bonobhantere bondona gorongor, ar Bhikkhu Songhore bondona gorongor. Ar jara idu eccho bekkun, bekkunore mui mor subeccha ar bekkunore ashirbad gorongor, bekkune gome thakko. Mor oyede bohut sriti, edokkun sriti hoi no purim, karon dadar bujiloi mor sara jibon somare jeye. Mui sei sionotto do Diginala jekke elung, dada jethaloi, raja jethaloi Diginala jeye. Sekke ama idu bhat heyon, Te je dada mottun hali ekko pei gelode mottun sona talika bhante, ikke bodo se pekkun nei ar. Dada hoide more dena, ibe more dena. Mui do sigon, na, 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 dada, mui didung noi hok. Ei jane do monot age. Ar sittun ebar pore Ramatteo bujireo bo annong goi mui. Moyur pongki nuka dilung. Ei sekke Sosanko bor baba, Sosanko haju bappoyo ero, Bhogoban bor baba. Suktarat ama sobi utte bhante. Iyat, ei, hi hoi, Suktarat se moyur pongki nukanor, muiyo agong siyot, ekko coat ucche guri, se sobibo mui puri, hidde no rang ikke pottan. Ei se Suktara utte se sobibo moyur pongki nukan sutto ami utte. Ei se aro bohut dada do more pele hono din hono hitte no jedo. Jindi jedo picnic ko ye ho, hodo jumka ei jagoi tui. Ar ei Godu Sondra dai bek ama hole hole manuj oyon de tara. Sob somoi rajghorot mui school chuti ole dada more ana baje de. Iya duri ole hoide ei jagoi. More Ramghorot porjonto jedon no der, ekko natogot obinoy guribar de bilinei. Bare hoide hatka tui no nij. Te ei ba hoide ba ditteri obo do, bhotti ole ote osubida obo. Ei se ejo monot age, mui jiyongoi. Tar por hoite do bo pulunge aro Bura Raja gorot, Sodo Raja ajur nadin mui. Ei hi hoi Pudo goro nadin, Nirupam Rai o ji. Te bo pulungoi de ei Bura Raja ji Rajkumari Bijon Bala Rayor gorot sigon pobo, tomar soagge hakka. Kusol Dewan o idu. Te se rini more bigidi gotto, hono ekkan hissu ole, hoide tui hoide meeting titing ole tore moddhe chair-an dibong, tui olode dui family-r setu bondhon. Ei se igun ejo sigon, igun bekkun amar mane oti amar pedor puo sa dokke igun. Ar ami sitte rani buji dadare osombob hoj pedong, tarao more hoj pedak, karon eki family-t boichong hinei prai dine rede ami ei rajghorot idu nitto, idu iyo, hoto picnic odo, hoto hi odo, sigun puri pelebar noi bo bhante. Te ikke tara jeinei jei mane sobcheye gom oyede mui dadare lak piyong 44 bojor pore Thailandot. Rani buji more niye ei Thailand. Te sidu dega oye ek mas Sondra gorot elong. Bohut gureye dada amare. Oi mondirot guriye hiyongo hiyongo ekko ta amare ekkore dhormo yo guribar jei buji sutto Pattaya hudu hudu niye niyon tara amare ek mas elung. Te dada more hoyede, "Jhumka, tui parle berecchi Pakistanot." Nei, te do pore mara gelo, mor siyot hi ses dega ai. Dada more hoide, "44 bojor pore tor loi mor dega oye," ei siyan hoye more. Tarare ami mui hono din tara amar eto priyo, eto dada buji amar eto ghonishto elakke, ami hono din tarare mui morong song puri peli no parim. Sida tar puo saunor iyuno bekkun mor nijor pedo puo dokke hoj pang mui tarare. Bhante, tara jate gome suge than para, sobcheye mui ashirbad gorong, Godu goran ekka sejok, mui baji thakte ekka degong para. Karon buji hodo, tobe putto ghor bande bande mui murim. Ecche guri buji gel goi. Tekke ami jate muribar age mui Godu goranot iye ashirbad gurinei somei pari para bhante bekkune, se ashirbadtan bekkune goro. Ei siyan mor boro ashirbad. Sadhu, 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 sadhu. Ekka bare de, ekka bare de. Sadhu, sadhu, sadhu. Ikkine poribaror pokkottun mui babu Moni Sopon Dewan jidure hojoli gurim hissu hobatte. Mui oi, hi hoide, Poritran Sutro bo sunde sunde side orongotte bhante de. Buddho judi ei somoyot jonme do, ei Changmatte Poritran Sutro bo ekka lamba guri pelun parapang age. Karon Changmar ekka Changma somajot joda joda upodrob. Ei upodrob ei jinis Poritran Sutro bot hoye, se upodrobot pura balokkani jogon oyot. Ei Sontus, Guntus, hoide sanskar, hi hoide, gonotantrik, ei tomar Mog party hoite suru guri, iyeni je somosto iyeni. Iyeni niroson no olun, noi. Ban Changma bari dugot agon ikkine adamot. Te iyeni hono ei sutro no dore. Ei poritran sutro se no pai. Ditiyo olode ikkine arekkan upodrob, jiyot raja hoite suru guri ami bhante une poran bajei no patton. Facebook upodrob. Jodo bode oye sibe. Bana ami noi, bhante dai iye kino goba han. Iye uri nei. Esene te honge maje modde. Iyot, hi hoide, Buddho ama Changma somajot ei somoyot judi jorme do, poritran sutro bola dulla ma uri hilin. Jaok. Eccha, Atidi Raja Bonoi, Sonadi, hi hoide Bonoi, iya dair uddeshe je punyo ham gora jar. Tar uddeshe hoda hobatte jene jai. Mui poile Sommok Sombuddhore bondona janangor, bondona janangor pujjo Bonobhantere, bondona janangor Onuttor Punno Khetrot Songho Pradhan hijebe sroddheyo Pontok Bhante, Silobal Bhante soho onnanno bhante, bhikkhu songho bondona ebong iyot itto hudummo gedi borgo upasok upasiki brindo bekkunore nomoskar. Raj poribaror obodanor hoda hi hoide bhulibar noi. Raja ijebe amare jini upohar guri jiyon, bishesh gurinei je Changma une je ekkan bhranto ekkan Mahajani dhormo line-ot elak, bishesh gurinei hi hoide som, ajol Mahajani yo noi, bikrito. Se iyettun Rani Kalindi Rani amolotei ekkan Therobadi dhormoanor proborton idu gotte, je raj poribaror maddhome Rani Kalindi amolot. Ebong ei Mohamoni Buddho hoite suru guri ibeniyo je raja une iyo hoide bohut poisa horoj gurinei aninei jibe ekke bortomane age. Iba bohut itihas age. Emonki Bonobhanter je idu agomon, eto boro jaga, Bono Biharor name, iyano raj poribaror obodan, bishesh gurinei kide Raj Bono Biharot. Kintu ami jei bari okritoggo, kritoggota prokash to no guri, borongso nana rokomor opobad di. Iyan olode sobcheye hi hoide boro rokomor amar somossa. Raja Titibiraiyo tar Pakistan amolot circle chief ijebe, raja ijebe, ta jadotte juddur porjonto guri jiye, ekko jatiyotabadi chinta bhabna loi. Iyan hobar noi. Emonki Pakistanot je nijeyo hamakkai judi tar ekkan nitir iye thedo, je right or wrong decision, hoyto political decision sob somoy hono thik noi. Judi bhul siddhanto judi oi thai oi, te hintu matha noto no gore. Te jiyen siddhanto loiye, siyenotte roiye, senotte Pakistanot roiye, Pakistan government-e tare ses iyot porjonto tare jothojotho sonman dibar age diye. Taiyo Golam Azam dai dokken ei pallun do, surrender guri pallun di, adu guri arai. Kintu tar bektittoan jani nei, te tor ki hoide noi je, iyori nei. Te ei je hodakkani ekkan leadership-or hodakkani je iye age, iyeni tattun se gunani elo. Mui sigonottun dhuri idu rajbari, raj poribar, ei moddhe edung. Mote more bari hoj pedo de, ei jibe mara jiye nude dai gurobei tutu uni da. Ekkan siyarayo milelo amare. Idu rajbarit ole dak more yo to hot tabe bonune. E iya da tatu di ati di iune no olo dak dagottun. O tutumuni, tutumuni guri more dagon. Amar dijonor ekkan mil iya no. Te mui edung, punnet tunne do. Raja Bonoi Tutumuni daso to more bo tenga boksi dijo. Ase ekkan 5 tenga 10 tenga pele jodo gode noni. Ki hoide, ki hoide, egana di ena loi moda hoide goda punje bajar pakkei pare. Te mottun sini monot age. Te muiyo montri uni oi. Paitanot juro jara guri hono government official iyet mui no hong. Bana khali de iyet hoi jiyonge mui ekka paitanot jangor. Raja Bonoi lekka de agoj jong goti. Karon Hoito ei sababik iyot mui jiyonge, sekken mui juro jara guri jiyonge, mui se jiyonge hobor no pang hono jone. Only Khaleda Ziattun ekkan onumoti luo pore loiyonge. Te siyot sekken trial o sidu, iye de guri. More bonoi, ekkore gari padi dinei de Lahorottun Islamabadot anne, iye gurinei. Te iyeni bohut hote gele bohut sriti age. Tobe ami jeni ikkine gorir, jeni olode ma babor proti kritoggota prokash gorana. Te ma babor proti kritoggota prokash gorana sontan hisebe amar siyen daitto. Gom manjore soron gorana, gom manjor iyani gorana. Te senottei Singela Sutrot ekkore dole dale clear guri hoi diye Buddho. Mui se golpo no jangor, bana sobo honor hoda hoi jangotte. Pube honnot olode ma babor proti ekkan daitto siyan protipalon gorana. Doinondi sikkha gurur proti tor daitto, tor je lepora sigiye mastor hoite suru oye sigunor proti. Ebong ama somajor ma babor pore hintu siya bhante dagi do haje ojolot. Mane mastorunor ekkan boro rokomor, siyot ekkan sonmanor jaga ase, ami siyan gori. Pojim konno poribaror proti, mok puor proti, tarar jate hono rokomor osubide no oi, tarar proti se daittosilota palon, protipalon gorana. Uttoror konno itto hudumbo gedi gusti aralle paralle orore sokol abod bibodot rini sara sahajjo sohojogita gorana. Ebong ugurendi olode honna bhante dagi jara te chari pottoi soho sorbokkhetre sahajjo sohojogita gorana, iye gorana, sana. Ar tolendi olode odo odhinosto kormosariun sagor bagor hoite suru guri tarar proti abod bibodot, tarar proti ei je ham tam iye gora sono, iyeni pare jothajotho bhabe manuj hijebe tarar proti ekkan daitto. Amar se onek sagor bagoror proti osuk bisuk oleyo bohut manje iye no goron, degasuna no goron. Kintu siyanor proti ekkan daitto palon guribar Buddhor ei Singela Sutrobot hoye. Te sutorang se iyeni olode amar grihi jibonor ekkan bana poramorso. Te Buddhor hodakkani jinis agede, mui senottei ottonto gobhir bhabe iyeni lepora gurinei amar somajotte iyenir kedikke ekkan protipholon ghoti pare, hi gorle gom oi, iyeni nikhut bhabe, bishesh gurinei Abhidhormor ugure mui ekkore dole dale banei gede lepora gurinei ikkine mui siyenir ekkan biyar loi nile ekkana kedikke guri ekkan amar poroborti porjay somajor moddhe iyeni iye guri pare, chesta gorana. Ebong mui senotte jolonto udahoron donge. Japani-une Second World War age, Ditiyo Biswajuddhor age, Japani-uno ottonto borbor jat elak, borbor jat elak. Ikkine world-or moddhe sobcheye bhodro, nomro ebong mane ki iya jat olakke tara. Ei Buddhism-or upordi, Buddhor sikkan grohon gurinei. Othocho chesta gorle kintu ekko generation pick up guri para jai. Te mui senotte bar bar honge, amar somajor moddhe je somosto murubbiun agon, soho bhante dagi ami judi ekkena alochona guri erai, hidik guri amar generation pick up guribong, 12-14 bojor ekka duk gorle, ekko generation tuli parle, am side gora no parlung. Siyottun gom rajnitibid gori udilekkun, siyottun gom somajor murubbi gori udilekkun, siyottun gom orthonitibid gori udilekkun, orthat gom manuj tuli anlong ami, gom bhante pelong. Te ikkine ami je dhormoanor moddhe ikkine jigi, iyen oye oye sodokya dhormo bej oye ikkine. Bidire do poriborton, gunogoto poriborton ami ani nuarir. Bairendi dule dagore, ore baba re baba, birat kisu mane kede ba, joda boda Buddhist kintu. Bairer onusthan loi niloi. He, iye guri nei. Te ikkine jeni porikkito oye ki, bidire mal nei, baire hintu baba puspas heavy. Ei ekkan je bajjik ornamental jinissan bej oi jiyegoi, iye guri nei. Te jok, mui sini hole aro hudukkune bhante aro bejar oye boi thebakkoi. Esanette mui ar no sini hodun no san. Tobe Buddhor ekkan poramorso je ei upodesh diyan amare diyan. Otit loi niloi side guri no lab nei. Rangamatte edikke elo, Bangal no elak, Parbotto Chottogram edikke elo, odikke elo. Don't waste the time. Sini somoy nosto guri no lab nei ar. Karon sini loi tor bottomanan thik odo noi. Onorthok bottoman somoy ar nosto gorotte. Bottomanan loi niloi, bottomanot judi tui thik moto hom garocche, sere ittendi tui sojak loi niloi judi solocche, huon koroniyo, siyen jodi sothik bhabe gorocche oi, bobissotor to tui side gora otore. Automatically bottoman hamani tor bobissottan siyot iye gora puribo. Tor se gonanne manuchchune idiyo gora potto oine tor bobissot hi? Ami kine prai se gonona, gonok karone idu jei. Mo bobissot hi obo gonei. Te Buddhor hoda hotte bobissotor hoda side gurinei bottoman somoyano nosto no goris. Iyar moddhe tui jodi thik moto jodi solocche oi, toile tor ei bottomanei tor bobissot gori diye puribo. Te siyan sorgo hoar, norok ho, ja kichu ho, tor bottoman karjokolap hondoi tor se porinoti ebo. Te mui ekkan iyot bekkunor ekkan gorim de. Diyen jinis Buddho dhormot very important. Ekkan oyede, ekko tattik je sob iyebat, protyuttor somutpad niti. Ja kichu ghotuk na keno, karjor karone ghote, hetu prottoi ghote. Sutorang, iyot ei hetu prottoyan dole dale sine na, ebong karjo karon je formula bo, jiyen do goda biswo brahmando soler, iyen jodi buji di oi, tole amar ei kormo handor ubor di amar bobissot hi obo, iyen automatically ami se jinissan jani paribong. Sutorang kon dara kon hi oi pare, iyen ami buji paribong. Ditiyoto, siyan olode hi, bidarson bhabona, ami bhabona tabona bohut kichu age. Actually, bidarson bhabona to ei ejede sukko gyan ane. Orthat gobesona. Je sanatte bidarson bhabona ano hoda hoda gele, iyan hotte bohumukhi, bohumatrik. Se hoide bisleson dhormi gobesona lobdho gyan. Ei gyan orjon gorana, gorite gele jene jai, Buddho te tar bishoy je jinissan olode mon ebong sorir loi loi, sene te nam rupor proti gobesona goribitte hoye de. Te je gobesonan tui jodi dole dale gori paricche oi, tor monor moddhe tor huan sobol, huan durbol, tui buji paribe. Manjor moddhe bohu gun age. Hodokkani gun sobol, hodokkani agede durbol. Hodokkani harap gun age ebong hodokkani ottonto harap gun age. Siyenire tui chinnito guri parle, siyenire hedik guri rodh guribe, gomanire hedik guri jibe durbol ekkana gom jinissan, siyen hedik guri sobol guribe. Iyenotte hi practice gora puribo? Buddho ekka puro prescribe guri diye. Iye gurinei. Ei senotte ei nam rupor ubor di dhyan sadhana, ei Mahasatipattan sutrobot clear gurinei hoi jiyede, iyenir ubor di judi guji guri parle, tui sodhormo huan, odhormo huan, sini paribe. Sodhormo huan, nijotte, poribarotte, somajotte, jeni gom, seni sodhormo, nijotte, somajotte, dojotte, jen harap, sen odhormo. Ei diyen jinisanore sodhormo ebong odhormo chinnito gurinei ekkan je somadhanor je uddog, ei jinissan sen iye goijje. Iyan je gori jane, te bhu rajniti ono bujibo. Bhu rajniti ono bujibo. Norway loi Bangladesh ek noi siyan. Tar obosthangoto, poribesh, sidikkar obosthan, orthonoitik obostha, topographical condition hoite suru guri bekkani alada alada. Ta sutorang siyan ei tor monor moddheo ei condition ani ekjonor ekkan jinis ek noi. Se sanatte Buddho dhormo jodi ami dole dole buji pari de oi, amar somaje, birajito somajor moddhe somosyani jodi ami chinnito guri pari de oi, iyen hedik guri somadhan guribong, guri paribong, ei iyan poddoti iyan ba se jinissani ami dole dole guri paribong. Te mui sanatte mone goronge, dhormoanor somporke amattun jodi poriskar dharona oi, amar bobissot projonmo kedik guri gori udiyek ebong ami hi abar ikkine hi koroniyo, iyen ikke tudu guri parle ami kede iye guri paribong. Last ekkan hoda honei mo boktobbo thum gurim. Je hono gajor phol je gajor tole pore de, ibe olode law of gravitation, madhyakarshon shoktir iye karon. Te khub besi boiyere bajile phollo durot pore goi. Oi ekkan gom jagat porle, gom jagat udijo. Harap dona tumot porle goi, harap jagat porle goi, harap oi iyot moddhe pore goi, oi udibo goi. Te amar ikkine Changma somajor moddheo ami jara boyosko manuj, jidu mori ne, jedikke jai, amar hono mora poribo. But law of attraction karone amar ei jagat moddhe itto hudumbo hoite suru guri, hiyotun nadin sip pure, hiyotun puo sip pure, nana rokomor akorshonor karone ami beshirbhag chance agede ei je ode ode Changma somajot jonmebong ba ashpashe area-t hamakkai besi punyo ham gorle gom jagat jonmebong goi, lui mara jebong. Oi sorgot, notuba sedikke gom protirup deshot, hoide gom iyet mujje. Ar Harap ham gorle norogot puribo. Karon idui bekkani. Ei karone amar bobissottan jodi ami gom somajot amar iyer moddhe jodi goribe sidi oi, bottoman somajor moddhe je somosto jinissani harap age, iyeni ki amar bobissototte morle idu jormile jate gom jinis jodi harap jagat no jormi para, ikkine tun dhuri somajor moddhe ekkan poriborton ana dorkar age buli mui mone gorong, soskar gorana dorkar age. Te sutorang ei iyen jodi ami upolobdhi guri, tole amattun ikkine tun dhuri bhante ungso nijor bobissot kintu jormibar jagan ekkan sor guri. Karon khet lagebar age jaga poriskar no ole se khet jedokke gom bij odo tar, honodin gom bhabe iye no oi, tar production-an thik no oi. Sutorang ekko krisoke jedokke gurinei sajbaj guribar somoy age jagagan poriskar gore. Ami amar jidu jormibong punorbar, seni ikkine tun dhuri poriskar gorana dorkar age. Te sutorang mui iyot raja hoite suru guri all intellectual class iyot jara agon, bhante soh, ekkena amar utponno poroborti porjayot jormibonge jagagan ekkena sur guri, sur gorana uchit. Hittey iyen no ole ei jini ki soler, je jagulukke guri soler, iyeni jormele je ise Facebook-o sigar se je tumi ami obo. Nana iyer moddhe, nana rokom. Ikkine Facebook khulile goba gobi sara kichchu nei. Kiyo gober Sontu babure, kiyo gober Hosittere, kiyo gober ui iyettun, Dillittun Suhas ekko age. Bisringkhol obosta. Ar ki Komol Bigaj to bhante dagiriyo gobe. He? Komol Bigaj. He? Se buro manuj. Te sutorang mui mone gorong je amattun ikkine iyen khub besi joruri hoyche ekkana raja soho adi ei somosto gonyomanyo bektiborgo soho bhikkhu songho bekkune milinei ekkana amar somajor ekkana dole dale hidik guri, kintu ujeni biyar bulani to sur gurinei uje jebong. Kintu siyan ekka thengbang gorana bari dorkar oye. Ebong se jinissan bhante ami joto hoi na keno, amattun jehetu bostro nei, ostroyo nei, tomattun bhante bostro age. Ekkene Changmai ostrodhari hoda sunon de ar bostrodhari hoda sunon de. Te tumi jodi ekkene jodi guide guri parle, mui mone gorong ekka sur obong, sur obak. Ebong tumiyo olode ekkene appropriate mane ekkene iya to the person. Te aja gorong tumi ekkene bekkune milinei tumi ami soh iyen ekkan jate amar ekkan projormobo jate ekkan proper guidance pai, iyen ekkan uddog initiative loba, ei aja bekto gurinei raja bono jagi jara iyen ebong ittu jara agon, tara jidu thedak sat, amar tarar proti je shraddha, amar je dan dokkine, iyen ekkan tara idu kompon onubhuto okkoi, orthat amar sukho jen ami tarar uddesho gurinei, iyen tara idu ekkan sukho onubhuti, ekkan kompon okkoi. Ei aja bekto gurinei mo boktobbo iyot thum gulung. Namaskar bekkunore. Sadhu, sadhu, sadhu. Ikkine mui amar mannobor Raja Debashish Roy onurodh gurim tar boktobboan ragebatte. Shroddheyo Panthok Bhante, shroddheyo Silopal Bhante, somotto onuttor punyo het bhikkhu songho. Idu egottor oye amar bekkuno nam no hom, amar de Jongku besi somotto, Nonu mamu, Pino besi, Onison mamu didi, aro hudumbo agon, dangor sigon somajje bekkunore ju. Somoyan idu drage ekkan, aje mile ono mikke sendi ai. Bhante dai judi maximum 11ta 10-o jan hule mone honi parong. To judi last ekkan dosona ekkana hom suni oliyo, ma bonon jiune ekkan jukkele ba. Sabek suengka ekkore time time thai para. Bhante dai dan daba daba sueng heno ban, siyan amar pabo oye. Te Bhante dare dhonnobad janim. Te ami je dijon muloto, dijon se somare ba ma jidu jede jeta jeti tarar sorone ami danan gurir. Aja guri lumokkoi lagile hamot laok. Ar tarare do laon no pangor, Bhante daire pangor, Bhante daire maddhome hombe ai. Mor bektigoto hono truti thele mo bap mare hujibar solat Siyan Bhante dai maddhome mui homa sangotte ai. Ar Bhante dai do amare desona dine degi dibe. Jara jara sujokkan heso age henji guri bap mare. Ar bap ma no thele bap mar tullo do agon. Hakka mamu pije ejede. Tarare ami dole dalai puji parang. Te ei dibe manuj, bises guri ba loi ma hoda hom, ar jidu jede sanniyo manuj ekbare uju manuj ar no elagar. Dubo, ar hoda no holung ar, mo bonnor sor lagede ai, sigon bonnor sor. Sekko enkor bobo ar Suniti. Ecche ba dai, ba ma hoda, dijonor hi hetu loi oyon jonmo. Okkoi sobhaggo oyede Sosto Songotit uposthit thana, jiyot Rajguru Agrobongso Bhanteyo elo. Ar tare do Burma sorkare Saddhamma Jyotika Dhwaja padiyan diye, jiyot abar amar Rajguru Bhante olode Agga Maha Saddhamma Jyotika Dhwaja. Se sobhaggon hom noi, ekkan sujog pana, Rajguru Bhanter maddhome, onyo maddhome je Buddho dhormoan, amar Buddho sason rokkhe guribar, bistar guribar. Senne guri ma piyede sujokkano, ta punyogano hom be ai. Sroddheyo Bonobhante senne Mahapurusore phang guri anibar ekkan bhumika rakhana, ama poribaror torottun bhumidan guribar ekkan sujog pana. Ei diyan mui mone hoi tara hormot anyon. Tara bagettun amiyo bak peyei. Hajei je dujonor ure mui kritoggota janem mui po ejebe. Te ami hudumbo unore hom be, amattun hono ar agodok punya noi, punya gorana sombhob noi. 50,000 manuj nirapotta, tenga, poije, balokkani jinis age. Haje lab pabi noi, te enne guri maje moddhe dhormiyo onusthanot, ar nole picnic ai. Te ingle picnic okko dibe hor. Horap ki? Jai hok. Te mui punyo poidane ekkan poramorso ba mor ekkan motamot janiyonge ama headman harbari unore. Punyo rangamatte no guribong ba golleyo 10, 15, 10 bojore. Sagala bam bede gorana, Hajolongo dokko punyo, Mehoni dokko punyo, sedokkani bor dorbar torbar no lagibo, siboi tiboi. Sigon sagon guri guribong, ekka ekko hajana lole lobong. Sidor kristi, sanskriti, dhormot jara obodan dedon, tarare ami crest dibong, jen Sri Krishna dare crest diye, edikke ami sidi bhabana guri nai. Te aro ami aro henne guri ama hudumbo ba ama Buddho somaje bekkun egottor oi pari. Rajbiharanor poidane ekkan mor porikolpona age, ami ei adot lor, poile olode baba ar matte ekkan ami bebonone ami ekkan ekko jadi guribong, stupa ekko banebong. Te siyot aro hodokkani debal age, se debalani ami dole dale guri ekkan onekta smriti soudo sanye. Amar Buddho unor, amar Jummo unor jara gom ham rage jiyon, gom ham gore jiyon, amare baledi nijeni di jiyon, amar sibeya Bhikkhu Saramedo ok, Rani Halindi ok, sibe Shib Soron ok, aro bohut jon agon amar Jummo somajor ar Buddho somajor jara dijon. E tara nangani ami dole guri sidu set pattor ba iye gurinei ami debalane dibong. Jar jar dibos judi din palan, paladok, jonompur paladok, sidu ene ami phul dibong, sidu ene batti ami gebong, jar jar. Sedokke aro bohut jonore ami bekkunottun ama somajottun poramorso loi loi tara nangani ami dol guri seram debalot light tight dinei guribar side gurir. Ar Rajbono Biharo bepare do poidene tumi hoi paro, amar bego dangor haman jen ikkunu mujugendi roi jiyegoi. Siyan olode Biswo Santi Pegodabo thum gorana, Bonobhanter sobona mane mui hoyekkan do ojiye, Tripitokko ojiyegoi, Pali Hole ojiye, jodio bakka somosse age. Te Biswo Santi Pegodabotte mui advance, hissu Thailand-ot do bole ecchong. Mui aja gorongotte Burma jem. Ejotte di ek majo moddhe. Ekka bor bhante unore deya gurim, auju hoda hi, iyot ar no hom mui. Amar gengor poidane, amar binoyor poidane, sini ekkan mui bor bor bhikkhu ar tara montronaloy jiun age, mui ambassador loi deya gocchong ta, Burma ambassador. Thailand-or jibe in charge ole ambassador, tar loi dega oye mor. Sri Lanka loi thagi agong, mui Burma jeinei jei, amonor ekkana sontustiyo mui ekkana, ar ekkana gobesona gorim boi, ar tara sohojogita, poramorso sem ami henne guri, Burma ar Bangladesho moddhe ei amar dhormiyo poidane amar sohojogitan bare pari Buddho sasonotte. Ar ekkan hoda hom be mui ene onusoron hotte siyan ei je grihi uni ama henne guri solibong ai Buddho poidane Sigalabada sutrobo asole bari hamot lage mui hom be sibe. Tarpore Mongol Sutrobo da hajei Rajmata Binitare jekke hoye, Bonobhantere hoye, "Bhante, কি হয়ে মঙ্গল হবে? একটু আমাকে পরামর্শ দেন।" Bonobhante ta nijo ade legi diyede. Mata pitake seba koro. Mata pitare seba koro. Pujoniyo byaktir puja koro. Ei sei jinissaniyo legi jiye siya. Siyano, siyodi ekkore hintu aji jeyegoi parapang. Bonobhante Mongol Sutrobo atte Bangla legi diyede dole gurinei. O accha, accha, puriyo pelung, amar arokko bebud age, amar arokko bor bhei age, arokko maloi, Chadrai te bideji hoi pare, tar sujogyo putro idu age, amar idu, Thimphu, te Kuldip Rai. Teyo bhante amar je del, te mui aro bhante daire, mui mor dhonnobad, kritoggota janangor, tumi bhante ama phang loiyo, ba dariye ottonot. Ar baki jara kudumbun ago bekkuno indi juli direyo degongor, ba bekkuno nam hoi no parim, mo bebiyo age, Engineer Sukumar Chakma, bekkunore mui dhonnobad janangor, tumi bekkun ecche amar ei dhormiyo sobhanore sofol guribatte. Pittimir bek poran bola sugi thok. Sadhu, sadhu, sadhu.